Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin itinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isa sanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Nibag nga rabi tayo amin, ay atin niya gagayam, kin kakabsat, manipod ti Luzon, Visayas, kin Mindanao, kastamat ti Kabangibang at Aw. Agyaman tayo kina Apo Diyos, manan ti dahi nga rabi, ti intid naman ni Gundawi, kada tayo tapno agtultuloy, ti programa tayo ti Tangatang, iti Dalan, iti Kinasanto. Sa gayam ni Kapsat yung Boyet Miguel, manipod pa iti rekwerdo ng Piton May Baysiha, kat makadwayo ti ulag ti Baysang Oras, iti nga programa tayo. As tamat ti kadwak nga ko-anchor ko ni Sister Ana Luisa, manipod pa jay ni Paco. Sister Ana Luisa? Naimbag nga rabi tayo ayatan nga kabsat ken Kristo gagayem. Salamat ken ni Apo Dios dimteng manan iti aldaw iti Webes. Atoy iti Ilocano broadcast tayo ket kablaawan ta kayo. Dawaten tayo ken ni Apo Dios nga ni suna manen iti mang bendisyon iti kararwa tayo tatangabiyang iti rabi. Tatangarod kapsat boyet ket mapantayon iti opening prayer tayo dawatat nga agkararag tayo tapno madawat tayo ti tulong ni Apo Dios. Apo Dios na manakabalin managayat kanyami agyaman kami Apo Dios taadamanan iti kastoy nga broadcast panagadal ti sasaom panagdengeg mi dagiti nagpipintas launay nga sunsonata. Salamat Apo Dios taagtultuloy ti kastoy nga aramid mo. Salamat ti biag dagiti aramatem nga kakabsat mi iti likod ti kastoy nga broadcast. Salamat ti bawat maysa nga mangsuporta atoy nga aramid mo Apo. Atoy ket napateg, atoy ket makatulong iti buhay spiritual mi, iti biag spiritual mi. So nga dawaten mi Apo Dios ket kaduaan na kami marik nami iti kinaasidegyo dagiti sasaom ti agsao ti puso mi anaman ti kasapulan mi. Salamat nga dagiti sasaom ti mangteted iti paalala, mangteted ti pampapigsapay Apo Dios ti pamati mi. So hanggang malpas kami, amumi Apo Dios, agdaltalag kami nga adaka nga tumulong ken kumadwa kenyami. Ato iti kararag mi tinaga ni Jesus. Amen. Brother Boyet, Kapsat Boyet. May kadwa nga paset, iti dahi nga programa tayo, kadagiti panagkablaaw, kadagiti kakabsat, kadagiti kumkomento dahiti dahi nga biyang tirabi. Kat dawat ni kadagiti operator tayo nga i-plus naman, agijay kablaaw dagiti kakabsat tayo. Kat kablaaw ni kakabsat tayo nga Emilia Rocua Corba, na imbag garabi tayo amin kakabsat, dagiti kablaaw ti kakabsat tayo. Samat ni kabsat tayo nga Vilma Garcia Pacunla,
manipod pa di binangonan, naimbag nga rabi tayo amin kakabsat kan gagayam. Madayadayaw ni Apo, agbuybuya, manipod dito'y binangonan. Kastamot kabsat na imbag rabi mat. Kastamot ni kabsat tayo nga Ruel Amistad, naimbag nga rabi tayo amin kakabsat kan gagayam ni Apo, iti madaydayaw. Amen, kunana. Kastamot ni kabsat tayo nga Rudencio de los Reyes, naimbag nga rabi tayo amin gagayam kan kakabsat. Naimbag nga rabi mat ita kabsat ta norte. Kastamot ni kabsat tayo nga Rolando Gamino, naimbag kan nagasat nga rabi yu amin kakabsat. Kat kastamot kita kayo kakabsat ita norte, naimbag nga rabi yu mat kan nagasat nga rabi. Sister Luisa? Amen. Agtutuloy tayo nga agbasa iti kablaaw. Dagiti ayaten tayo nga kakabsat. Ni Sister Elizabeth Dapon, iti recuerdo congregation, kunana, naimbag nga rabi tayo amin kakabsat, madaydayaw ti Apo Dios. Hello, Nanay Beth. Kastamat ni Brother Anor Rogelio, kumagkablaaw, ti kunana, madaydayaw ni Apo Jesus, tatta nga rabi amen, naimbag nga rabi kakabsat. Ken gagayam, iti pamati, agbuybuyak, dito'y lagilayan congregation, isulan, Sultan Kudarat. So Amen. salamat iti panagkablaaw, iti panang suporta kabsat Anor. Kastamat ni Brother Luis Gamboa from Batangas, naimbag nga rabii kakabsat. Good. Salamat dagita nga kablaaw yo ket himabol ni Sister Rowena Arsiaga Rivera watching from Balawang. Amen. Salamat, Sister Rowena. Ken adupay nga kablaaw dagiti ayaten tayo nga gagayem ken kakabsat. Salamat ken ni Apo Dios. Katangarod Brother Boy, sublik sinyam. Amen. Kat tatangarod kakabsat, kat dawat nga imbitan kayo, nga tultuloy, nga i-like, i-share, in-subscribe sa dito nga aramid ti Apo, tapno ti kasta ket dagiti kakabsat tayo kan gagayam kakabagyan tinaduma-duma nga luglugar ket mabuya dati daytoy nga araramid ti Apo. Ket daytoy nga programa kakabsat ket damot ti FB, YouTube tayo channel ket mabuya tayo metten ti daytoy nga programa. Ket sapay la kumata hantayo nga mamuma nga sumuporta ken ikang kanayon tayo nga iparangkap daytoy nga parabor ni Apo kadagiti na duma-duma nga gagayam ken kakabsat at kasta ket dumting ti panawen ket ni Apo Dios met ti mabigbig ti panagbiagda. Sister Luisa? Amen. Tatangarod, ti panagtultuloy tayo, kakabsat, ket makangeg tayo, makabuya tayo, ti maysa nga sonata, pamadayaw kiyan ni Apo, at ket ipa ay nakinya tayo ni Sister Abigail Joy Ortilano from Dumingag, iti Paulo, at nga kansyon, ket ti parabor. Buyaan tayo, kakabsat. Amen. Di parabor nagsamitan tain sala kana iti napukawa ngem nasarakana biag ko itan di parabor anaamwa isot ng tit namnama nagpatigan ti ayat na kanya iti anamatya ti adunay apegpegan na inak nalasang gapu ti grasya
ako itan naragsak. Amen. Salamat. At ang nagpintas nga boses. Iti kabsat tayo, kastamat iti mensahe. Amazing Grace, iti English version. Salamat Amen. na iti bendisyon nga naala tayo, iti panagbuya, panagdengeg at ang naipaay nga sonata. Kabsat, Boyet, iti panagtutuloy tayo. Amen. Yaman na Sister Ana Luisa. Ket tatangarod kakabsat, ket mabuya tayo iti naglabas nga 30 nga taon nga anibersaryo iti iglesia ni Apo di jay Ibaan Batangas. Ket tatangabeng tirabi kakabsat ket buyaan tayo aji naballegi nga aramid iti Apo iti lugar iti Ibaan Batangas. Amen. Nagyaman tayo kinapo ti naballegi nga naramid nga 30 nga taon nga anibersaryo di Batangas ken may sangarabi nga revival. Kaya tagtultulan ti kabsat, Sister Ana Luisa. Mapandayon kakabsat iti may katlong bahagi iti serbisyo tayo. Dagiti announcements tayo at mapasungad nga Sabado ken Domingo, February 21 to 22. Maangay iti may nga rabii nga revival service ito'y Catalina, Santa Catalina, Ilagan City, Isabela. Ket iti kinabigatan na kablaawan na kayo in advance ayaten nga kakabsat ita Santa Catalina, Ilagan, Isabela iti first anniversary da madaydayaw ni Apo Dios. Kastamat adamat iti may nga aldaw nga seminar, may nga rabii nga revival no Sabado, Feb 21 iti Church of God in Iligan City, Lanao del Norte. Ket kumabkablao kami mat in advance iti may kadwa nga Thanksgiving ay iti pagkatatag ti Iglesia ti Dios ita nga lugar. Salamat, Brother Boyet, makaisimak Ilagan City kan Iligan City. Ket naragsak kami kakabsat adag ito yung maangay nga serbisyo kat ikararag tayo. Kastamat no March 1, 2026. Salamat kaya ni Apo Dios dagiti kakabsat ito'y Dagupan City ket palubos ni Apo Dios maangay mat iti 27th anniversary. Ket mari tayo nga liplipatan iti online prayer meeting tayo kakabsat every Mondays iti oras nga alas 8. So nga ikadwa tayo iti kararag tayo
iti tagumpay dagiti nga revival services, seminar ken kastamat dagiti anniversary o Thanksgiving service. Subliti niya sa Boyet. Amen. Kat kakabsat at tangabiyang ti Rabi kag tultuloy tayo nga kumablaw dagiti kakabsat tayo. Iti nga biyang ti Rabi dagiti kablaw da. Kat ni kabsat tayo nga Gamino. Na imbag nga Rabi kakabsat madaydayaw ti Dios. Dagiti kablaw ti kabsat tayo. Sabat ni kabsat tayo nga Dora Baniza. Na imbag Rabi tayo amin kakabsat ay ti kablaw na. Kastabat ni kabsat tayo nga Sita Morales Amistad. Amen, kunana. Kastamat ni kabsat tayo nga Deo Escolar. Magandang gabi mga kapatid. Ay ti kablaw ti kabsat tayo. Kastamat ni kabsat tayo nga Martina Bumalag. Na imbag Rabi kakabsat iti Apo. Sister Luisa? Ket agultuloy tayo nga mangbasa dagiti kablaaw ni Sister Jennifer Gasita ket kadwa tayo matatanga biang ti Rabii. Amen. Ni Sister Lilian de la Cruz Kilapio iti Barang Congregation na imbag nga Rabii kada tayo amin ayaten nga kakabsat ken Kristo madaydayaw ti Apo. Amen. Kastamat kabsat kadwa tayo tatanga biang ti Rabii ni Sister Melissa Avelino na imbag nga Rabii kakabsat at suna kat agbuybuya kadwa tayo tatanga biyang iti Rabii ni Brother Larry Ibuyat iti Recuerdo Congregation kat agbuybuya met kastamat ni Brother Justin Perez kunana na imbag nga Rabii kakabsat. Salamat dagita nga kablaaw, salamat dagita nga komento ket pudno nga nagragsak nga kakadwa tayo nga mang subsuporta iti kastoy nga napateg nga aramid ni Apo Dios. Amen. Brother Boyet? Amen. Tatawag kakabsat ket papantay ti panagkablaw dagiti kakabsat tayo nga dimteng iti kasangay na. Iti daytoy nga bulan, daytoy nga lawas ket buyan ti kakabsat dagiti kakabsat tayo nga dimteng ti kasangay na. Amen. Agyaman tayo kinapo nga dimteng ti kasangay dagiti kakabsat ket kablawan da kayo ti nabalegi nga tawon nga impay na kada kayo ket kararagmi nga ni Apo Dios pay ti manginayon ti nga tawon ket maramat na kayo ni Apo Dios ti agtrabaho iti pagarian na. Sister Ana Luisa? Amen. Tatangaro ti panagtuloy tayo ayaten nga kabsat ket nakangeg tayo manan iti maysa nga kansyon nga ipaay dagiti ayaten tayo nga kakabsat from La Trinidad Benguet. Iti paulo, iti kansyonen da ket gapo na biyag. Amen. Buyain tayo ating nga kansyon.
Amen. Salamat. Kanya ni Apo Dios sa tanga kansyon gapon na biyag. Amen. At may nga pagkaragsakan tayo ni Apo Jesus. Salamat ti panagbiag na muli kat nagduduti na aramid gapo at nga resurrection. Tatangarod may mapantayon kakabsat ti may kaupat nga parte, maudi nga parte iti serbisyo tayo. Ito tayo kanya ni Brother Boyet. Amen. Kat tatangarod kakabsat, kat dawat kada kayo nga isagana tayo ti puso kan panunot tayo. Nadaman ti ubraan tayo, ramidin tayo, kat mabaling ipakni tayo pailaan. Kat mapantayon ti kapapatgan nga pasat ti programa tayo tatangabing terabi. Awan sa balay, di panagdingag iti napatig na sasaw ni Apo. Kat lukatan tayo ti puso kan panunot tayo, dagiti hampay mawat, kat mariknada ti panagaramid ni Apo. Kat dagiti agsirserbikin ni Apo kat mapapigsa iti pamati, makarit, tatno lalalo ang tuloy ang serbikin ni Apo. Kat ito tayo nga rin kakabsat, iti aramatin ni Apo tatang ang biyang tirabi, nga mangtad iti parabor espiritual nga iso ti taraon ti kararwa tayo ket ni Brother Nardino Dumrique manipud pa iti Gimba Nueva Ecija. Brother Nardino. Amen. Na imbag nga rabite kakabsat iti maminsan manen ket intay dayawon ti Apo iti nindaklan daway iti tayo. Kundaway, taknit kas nakimutagtagan tayo, adalon tayo, taknit sa una, taknit kas nakit paparaburan tayo, nga espiritualan. Kaawanan ti sa balik ang absat, nga mangtad kada tayo, iti karit wano namnama, tatang rabi, malaksi diti sasao ni Apo. So nga salamat kini Apo, tatang rabi, iti kundaway manang, nga intad na tinyak, nga tatang rabi ko, mga pagsawa kinya yung absat, nga ipanggat titiyang ti Apo, kadagiti sa una taplit kasta ket maparaburan tayo nga espiritualan ket nembagrabi tayo kabsat kan kasta kadagiti kabsat tayo online iti bisita tayo ni Apo mga kabsat tumulong kada tayo taplit kasta kumalapatan dagiti panunot tayo dagiti puso tayo naton tayo taplit kasta may sagana tayo nga nalaig may panggap iti sasaw ti Dios. Kaya di tatang di kabsat, ang rugita iti panagadal ti sasaw ni Apo. Ti teksto nga mosar tayo ng kabsat, masarakan tayo ito'y Marcos, San Marcos, Kapitulo 8, versikulo 35, aginggan nati 36. Kuna nati Ilocano nga baro nga version nga isuti at akinyak tangarabi kabsat kuna natoy adaya magungguna ti tao no matagikwana ti intiro alubong ngem mapukaw na met ti biag na awan kuna na ditoy iti 36 awan ti mabalin nga ited ti tao apang subbot iti biag na. Etat intay mo pagkadalan tatarag kapsat, dawatat mampay kapsat, nga intayo kumararag. Mabalin ko mga dawatat na pauluan na tayo ni Sister Ana Luisa, ti kararag tatangarabi, Ana Luisa. At agkararag tayo kakabsat, Apo Dios na nakabalin ti amin, adda kami manan, dawatin mi Apo Dios, ti tulong mo, ikam ti inspirasyon, ato'y ayaten mi, nga kabsat, ramatom suna nga nadalos Apo, tapno lagi ti sasaong nga nasantuan, kat
Rumuar iti bibig na mangted iti bendisyon ti karit. Amo mi Apo Dios nga adatay kasapulan mi, kanayon kami Apo Dios nga agdanasa nga makangeg, makapagadal ti sasaom. Ket kuma Apo Dios, marik nami, babaeng iti ramatem nga alipem Apo Dios, marik nami iti kinasadeg, marik nami iti ayat mo tatangabiyang iti labi. Kaduaan na kami, mati kami nga umikikat Apo Dios, tamnaman mi, iti bawat saom nga may paay kinyami tatangabiyang iti labi. Ket agyaman kami, ket subsublimi dagitoy, itinagan ni Apo mi Jesus. Amen. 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 Manay ti Apo Diyos kapsat. Iti mami sa manan, ibaga manan kapsat. Salamat kini Apo iti gundaway kay tagtaka tayo. Pasalamatan tayo ni Apo ta ning gundawayan tayo ti kapsat. Ning gundawayan tayo nga agdundundod ti sao ni Apo. Giduduma awan ti gundaway da. Pimusay da nga di da nabigpig ni Apo ti biyagta. Pimusay da nga awan pamati da. Pimusay da nga nagturong iti pan nakadusa dagiti kararwada. Ngem salamat kini Apo tatangarabi inna tayo isagsagana babaen ta dagiti sasauna tapno iti kastaket manggan tayo dagiti pagaytan ti Dios. Manggan tayo dagiti bilbilin ti Apo tapno iti kastaket makasurot tayo kenkuana. Kat iti teksto tayo nga intay binasa kapsat kunatoy adda aya magungguna ti tao no matagikwana ti intiro nga lubong ngem mapukaw namat ti biag na isungbat na ti basa kakabsat awan kunanatoy awan ti mabalin nga ito ti tao apang sumpot ti biag na wen kakabsat ata ti bagbati na sa kasuratan awan ti mabalin tayo nga isukat nga pangsubbot kaday ti kararwa tayo mabalin tayong itod nga pangsubbot kaday ti kararwa tayo kakabsat puno kaday ti biag tayo awan kakabsat ato ti magbuhat ti Biblia agsipod taday tayo amin kakabsat nakabasulan tayo iti Dios nga namarswa iti Dios nga eternal nga kunada iti Dios nga napnuan ti ayat iti Dios nga namarswa kada tayo isungan umubayadan tayo man dati biag tayo kakabsat nusubbutan tayo man dati biag tayo nga itod tayo nga pangsubbot kunatoy kurang kakabsat iso nga awan kunana awan iso nga tatangarabi maadalan tayo nga maadal tayo kuma mapampanunod tayo kuma kakabsat iti biag nga isutiin tayo pagadalan itatangarabi ti paulo ti pagadalan tayo itatangarabi kabsat napoluan ti anya ti pudno apatag ti biag ana ti pudno apatag iti biag napanunod ko din tayo kakabsat na kayong magbipuyat at tayo iti online napanunod ko din no anya tayo pudno apatag iti biag so ako na ti Biblia na natiko natin na sa pangasuratan sa Allah nga ti tinapay ti pagbiag iti tao ludikit ti kadagiti sasaong agtawod iti ngiwat iti Dios kung ano di Ilocano version nga may sanga sali na nakakapsat so nga itatangarabi masapol nga makita tayo dahil patag ti biag nang nangruna kakapsat dahil nga biag may isa dahil nga biag isa tayo nagtatayan na yung gundawayan tayo kakapsat salamat kini Apo tamay may isa nga rodi ti biag kasanon na ino di ka na yung gundawayan tatangarabi kasi kakat agbuy-buya ka tatangarabi agdungdungid ka kasanon no di ka na yung gundawayan tatangarabi papananday di kararwam papananday di bukbukod mo nga biag tatangarabi no saan na ka na yung gundawayan ni ako so nga pasalamat tayo ginapot sa kabsat kadadagiti nga gundaway sakbay nga tuloy tayo damang pasit nga istorya kada kay kabsat hindi may isa nga napaktit nga ili ada ti tao di nga agnagan ti wan dahil ti nga wan ket sobra ti gagat na kakabsat gapo ti kinagagat na naglak ang isuna tinagado nga material nga bambanag nagado dagiti kortana nagado dagiti sanikwana dagiti taw-taw na nagado dagiti balbalay na nagado dagiti luglugan na nagado
Kahit po sa wan, bimak nang nga pirme tayo tingawal. Iso nga tayo di basit nga hili, kamamuda isuna. Kamamuda nga pirme. Ikinagagat na bimak nang nga gusto. Tati pa nagtrabaho na sa marabyan nga gaputi trabaho, sumangkot di balay ta, trabaho kailangan. Kat adda tirabi nga saan makaturog ta, mapampanunot naman sa paminsan tayo pamilya na. Sumangkot isuna, rabiin nakaturog dagiti anak nan, dagiti asawa na agtrabaho kailangan. Mabigatan masapo nga pumanaw, nakaturog pa lang dagiti. Ayat na, awon no dagiti pamilya na. Kapsat. Kaya dagiti nga pambanag, pampanunutan na, no kasaluti, pamayan na tabniti kastahan. Magundawain kumapat nga makadwa na dagiti pamilya na. Ngam dahi kayat na nga dahi kapsat, ang ganat tilang panunot. Bayat ti, aldaw aglawas si panagbiag na, mapanigi trabaho na, nasabat na itinapigsa nga bagyo, kakabsat, napigsa nga angin, napigsa nga tudo, at dapat tiguruod na kimkimat. Adi pa nagkimat na nga napigsa na tamaan ni Suna, kakabsat. Kat napasag, kasalaawan biyagnan, naparelisado, kakabsat, gapo dahil napigsa nga bultahay na simbat iti bagina. Nakapuot Suna na dahil hospital ng madi makagaraw. Mangmangag na dagiti saritaan, dagiti naganak na, kanadi asawa na. Kung kuna dagiti asawa na, kasanon na'y dyan, unuwan, kuna na. Kasanon na'y dagiti insaganam, kasanon na'y dagiti paknang mo, kasanon na'y naglawang at talon mo, kasanon dagiti nagadungkalay mo, nagadungalukan mo, nagadungkwartam. Saan mo mairagsakan ni Dante, tatangal daw, hanggang nga makabangunan kang makapagsaritan. So, gibibit dahil asawa na. Iso nga tatang di kapsat, kahit ko lang ipakita di dyan, dagiti baknang tayo, no daman ti baknang tayo, nga na materyalan, mas laki ni Juan, dahil istorya tayo kapsat na. Kadahil nga oras, saan na nga, maalaan iti gusto nga pigsa. Kadagita nga pambanag kapsat, limitado lang, kapsat na. Iso nga tinangyari, limipas ti adu nga bulan kapsat, inyawid da nga awan iti, pigsa ti pamagina, tadi makabangon, madi makapagsarita, ngam sisipyag, tadi nagulit na. Kapsata na. Kat may sangal daw, nagdinamag, nga dati pastor nga imay, di nga init, abasit nga init, nga nangikas kasabat isa sa uti ako. Kat di mano di isang kapalayan iwan. Kat nangyadal, di nga pastor kapsat. Bakit di pa nangyadal na, naawis na di natin niwan. Saan lang nakariing, saan lang naadan ni konbiksyon, no di kidiin tuding na kadajingal daw nga awatan ti Diyos ti biyag na kapsat. Kat kadajingal daw nga panangawat na kiniapo, sakbay nga namati, sakbay nga napakawan ni Apo. Kakabsat, nagsubli da pigsa ti bagina, nagsubli da pigsa, tinakom na, kat kadaji mo lang oras tinmakder, kun ginaydayaw na ni Apo Diyos kakabsat. Kaya dagiti ko bambana, gay norong namoy, tinarami na kakabsat. Agiji nagadunga balay na intad na kadagiti awan, iti balay ta. Adi nagadunga kwarta na intad na tapos patadar ti isiswilaan. Agiji nagadunga lugan na intad na, iti kamang gawa tapos sa pagluganan da nga, agitulot, kadagiti estudyante ken magbunag kadagiti agas na masapol di ospital nga basit iti ilida. Ket kuna dagiti tattao nagsiyatan dagiti nga tao. Kadagiti bambanag nga taking kuan at ipadpadawat nan. Gapoy tinagan ti Apo. Kadumteng ti aldaw pimusay ti biag ni Juan. Ket sakbay nga pimusay ti biag na kung kuna na ginakam na nalawag tinakom ko itaptan, nalagan tinakom ko nga panawang kayo kuna na kadagiti anak natin di asawa na. Nga may salang iti bagak kinyayo. Iti baknang iti lubong sa nga dayta ti makaited iti pudnong ragsak kuna na. No di kiti dahi addaan tayo ti relasyon kini Apo na addaan tayo ti panakawaya-waya na addaan tayo iti inanama iti dayta ti pudnong ragsak. Pagkabaga na dahi kapsakit nagkidam na pusay iti dayta. Ngam salamat kini Apo kada iti istorya kakabsat. Nakita na ti patag ti biag. Isu dahi ti pagdadalan kay tata. Anya ti patag iti biag. Isu ano ora anya kinasasate tatang rabi kapsat. Labak ng kaman, marigrigat kaman. Satay kuma, tamakitam.
iti kinapatid na deti abiyag. Kaya tatang rabi, tayo pagkatadalat kapsat, kung ang rugtatayan, anya tipudno apatid itibiyag. Kailangan masarakan tayo, tipudno apatid tibiyag kakapsat. Pakasarakan tayo na idagita pudno nga biyag. Dagita pudno nga biyag kadagiti material nga ta, bambanag iti agdawlaw tayo. Kadagiti nga tarag ragsak aglablabas, itate kadi masarakan iti pudno nga biyag kakapsat. Kadagita adu kadi nga kwarta tayo, tatang rabin adu ti kwartam, dita nga diti pudno nga ragragsak. Ditam kadi nga masapulan ti pudno. Nga ragsak tatang rabi. Kakabsat ko na din na santo nga suratan, ti muna nga pagkadalan tayo, masapol nga sukimaten tayo dagiti kasuratan. Masapol nga agdengdengeg tayo, akas tatang rabi dahiti nga online, da kayo nga agdengdengeg, da kayo nga agbubuya iti online kakabsat, sukimaten tayo. Dagiti nabalitukan nga sasaon ni ako. Dagiti sasauna nga mangtag kada tayo ti panakawaya-waya. Tati pudno nga biyag kakabsat, ti pudno nga patag iti biyag nang nangruna. Masarakan tayo kadagiti sasaon ti Apo, masarakan tayo kini Apo tayong Jesucristo. So una na di 1 Corinthians, anay bagbaga na di 1 Corinthians kakabsat. Una ni di 1 Corinthians, 1 Corinthians chapter 13 verse 5. Kuna na to'y 13.5. Verse 5. Ano ti kuna na? Kuna na to'y sugimatin nyo. Dagiti pagbagiyo na adda kayo bulang iti podno apamate. Iso nga tatang rabi kabsat, panagsukimat, panagsapol, panagkita, numan na sarakan tayo pudno apatid itibiyag. Tako natin na santo nga kasuratan, no tatang rabi, agbibiyag tayo kadagiti, bukbukod tayo lang nga naknakem, bukbukod tayo lang nga panakaamo. Kung natin na santuan nga kasuratan, tatang rabi kapsat, saan tayo pa'y pudno, nga nasarakan tayo pudno, nga patid itibiyag. Nang runa kapsat, tatang rabi, masapol unay tatang rabi kapsat, nga masarakan tayo dito, dahil nga kinapatag itibiyag. Kailangan tatang rabi, masalsalsud tayo. Dahil kinasasaad tayo. Makikita tayo kuma. Apo dahil nga tanga biyag ko kat mayanap nga tatipageta. Siya nga taapo nga tatanga guybuya. Nagdengdengag kadagitid adal ti iglesia ti Diyos kat. May pagpakita nga tati sarili kuno ti bagit nga. Dahil nga tanga biyag kat nasarakak nga tanay pudno apatid itibiyag. Uno saan pa'y. Iso nga tatang rabi kapsat. Dahiti nga biyagkat ko na natoy. Dahiti pudno nga kinapatid itibiyag. Kung na natin kakapsat kayo, gundaway tayo. Kadagiti, makasursuro, iti pudno. Iso nga dahiti nga biyag, kakapsat ha. Ang gaga nagsuksukimat tayo, gundaway tayo matan, nga makasursuro ti pudno. Kakapsat. So, salamat kini ako, danang isuro kada kami tipugno. Kaya dahi pugno nga dahi, pinadas mi nga nagnakabsat. Kung natin nasan po kasuratan, numasarakan tayo tipugno, waya-wayaan na tayo, iti kinapugno. Isang madaydayo ni ako tatangarating, na inggundawayan tayo, nga makasursuro, kakabsat. Di kayo kumanga, pagtalikudan, dagiti napapatag kasasaw ni ako. No, di adalin tayo, tataliti, rubong tayo kakabsat. Nga adalon tayo, nga sarakan tayo kinapudno, kat dayta ang kinapudno kung natin nasa kasuratan, masarakan tayo, kiniapo tayo ng Jesucristo. Takunana, iti John 14:6, wana sakti dalang kantipudno. No, ti kasta, no ni Apo Diyos itipudno, kinawa tayo ni Apo tayo ng Jesucristo, masarakan tayo, dahi pudno, apatag, itibiyag, kapsa. Sa nga dahi, bimaknang ka, limain ka, dahil tipudno nga tanga patigitiyag saan kakabsat. Iso nga tatanga rati, may adalan tayo, may papan ka sasawa ni Apo, nga may bagbaga tayo, tatanga rabi, nga datayo, nga mawat kiniapo tayo ng Jesucristo, kan nagaji sa ampay, nga mawat kiniapo tayo ng Jesucristo. Tatanga rabi, isa lang nga dati ay makasursuro tayo, no di kitit maadaan tayo, di pa ng tuklas, kadagiti panggapon, tibiyag, iti pasyon, iti biyag, kakabsat. Kaya iti tao, na ituding iti tao,
nga agbiag nga mawipinsan kalpasan na ditoy panagukom. Ngem mamatek kakabsat nga amin tayo tunggal may sa kadatay adati panggupon iti Dios, adati panggupon ti Dios king ka. Adati panggup iti Dios sa tangrabi iso nga bibiyagan na kapailan ni ako. Kuna di Roma sa amuya amo nga ti kinamagi iti Dios ket mangiturong king ka. Iti panagbabawi. Isu gayeng nagdapi biyag tayo kakabsat. Ti panggap ti ako makasarak ka ti kinapudno. Ti panggap ti ako tatangrabi masarakan isu na akas Dios nga manangisalakan mo tatangrabi. Ti panggap ti Dios tapno ikan na ka ti biyag. Iti inanama tatangrabi. Tapno makapagsirsilbi tayo nga agtultuloy kini ako. Isu nga tatangrabi kakabsat. Nagpintas unay dayi gundaway. Ngem laglagipon tayo kakabsat. Kung natin na sa kasuratan. Anya ti malakam iti tao nga magunodan na iti baknang iti lubong ngem mapukaw mo iti kararuan. So nga salamat kini Apo tatangrabi kapsat. Nag-ikan na tayo iti gundaway tapno iti kastaget makapagsirsilbi tayo kini Apo. Ket kun natin di panawan nga agtuklas tayo wenno sarsaraken tayo iti kinapudno ti Apo. Masapul tayo di gamit kapsat. Tako natin na sa itong kasuratan di Ecclesiastes ay pagbagana. Ha? Ano yung pagbagana di Ecclesiastes kakabsat? Una na di kakabsat ko. Naamuan tayo iti aminan. Nangyug tayo ti sao ni ako. Sika nga Kristiyano nga pagbagam tatangarabi nawatan ti sao ni ako. Kadagiti saan tayo mawat kini ako. Mamamuan tayo ti sao ni ako. Babanti pa nagdengdengot tayo. Ngam kunana dahi ti dagop iti tao. Saragan ti Diyos. Kan pagsirbiyan tayo ti Apo. Amen. Data ti pudno apating iti biyag kakabsat nga agsirbi tayo kini Apo. Amen. Sino ka dati ti agsirbin kini Apo? Kung nagdaydayaw kini Apo tatangarabi. Diba? Nabaling ako natin siya. Yung pudno ayan nga nasaraka mo iti patagabyan. Kakabsat tatangarabi. Nagbibiyag ka nga dayo kin Kristo. Nagbibiyag ka iti bukod mga pagbagin sa awan ti masangwanan tayo. So ada di may sangat daga ko na amok iti masakbayak ko nang dige. Takurin narigat iti biyag kapsat tanasarakan na dayi budno nga biyag dayi pudno nga patag iti biyag ori marikrigat isuna kana dayi ko na di kanta amok ti masakbayak. Ha? No kita antay kuma di ba awan ti tao nga makamot ti masakbayan. Yung gapot ti pamati, gapot ti ayat, gapot ti nanama, kapsat amu tayo, ti masakbayan tayo. Amen. Sa nga pa nakadusa, nung di kiti biyag nagdanayon, iti saklang iti Apo. Iso nga tatangarabi, kapsat, kung na di pagdadalan tayo, ana ti maitut kitao kasukat ti biyag na. Di binasa tatay nga teksto, kung na di jay, awan. No awan mo kastangarod, sayang lang dagi pigsa tayo. Sayang lang dagiti talento tayo kapsat. Sayang lang dagiti naumong tayo. Nga bambanag di tirabot itaga. No awamot gayam. Ha? Timabalin tayo nga ited. Nga kasukat itibiyag tayo. Ultimo dagi sanikwa muno di kwarta mi bangko. Saan nga makaumanay kapsat. Isu nga tatangarabi sapul tayo. Isu nga tatangarabi kitaon tayo. Iti kinapudno. Kitaan tayo ti panagpudno nga panagsirsiribigin niya ako tapno iti kasta kakabsat. Di tayo man kaya nga isukat dagita nga pambanag. Di tayo man kaya nga sukatan. Iti biyag tayo kakabsat. Yung dadi panamati tayo kinapo tayo ng Iso Kristo. Makaumanay daytoy tapno iti kasagot masalamot-mutan na tayo. Tapno iti kastagit makapagtultuloy tayo. Iti pamati tayo kinapo. Kuna na to'y tidwa nga kangrunaan nga sa lutsod ko na natoy awan ti gungguna ti panakaadda ti baknang ti lubong. Awan ti gungguna na ko na natoy. Apay nga awan nga tagungguna na ti panakaadda ti baknang iti lubong. Wala kakabsat kuna ti Biblia amin dagita ket badi tayo maawit. No kasanong impas ngay natay tinatay nga lamo-lamo kasi tayo tupot na sumaw kini Apo. Isu masapol muna awan iti maawit tayo nga materiya nga pambanag iti rabot iti aganya ti aramidon tayo na
Kamakamon tayo nga ron tatakabsat, agad ka na espiritual nga baknang. Muna nga baknang tatangarabi, ngayon tayo, masabong kamakaman, awan sa malimutin niya ako tayo sa Kristo. Awaton tayo ni Apo tayo sa Kristo. Pagsirbyan tayo ni Apo, akas Diyos tayo, ama ng isalakan. So nagpintas sa tangarabi nga, dagiti saso ni Apo, mangyadal ka natin kakabsat, itinapintas nga wagas tibiyag. Tati Apo, kunala dito ka, pagayitan na lang unay nga mamantay kinapudno. Kahit kunala tayo, numapukaw, dahil may sa abiyag tayo, anya ti isukat tayo na. Nagtatangarabi, mapukaw mo tabiyag ko, anya ti isukat mo. J farm, bago ka makadanon J farm, di magilang, at dati may isang balay di jay nga, at dati may isang lalaki nga, kaano lang gud, nagmotor, simimplang da, on the spot, natay day driver, suna niya magpagkakapag sa J magilang. Si makay ti motor nga sisipiyag, nagpaili, inakop dahil sublir balay na tayo. Kita nyo, kapsa ka. Dito ang mo tibiyag. Dito ang mo ti masakbayan. Ngayon ti bagbagat ti Biblia, ti pagadadalan ti tatangarabi. Numapuko tayo, dito may isabiyag tayo. Anya na iti sukat tayo. Kunatoy, ti panakapuko ti biyag tayo. Kunatoy, panakapuko ti amin. Ti posibilidad nga makmamon tayo piniapo. Ti posibilidad nga makapagsirbite kini ako. Ti posibilidad nga makita tayo pag iti aldaw ti biyag. Ha? Nga may tatangarabi. Muna patag ka dati iti biyag ko na ito iti panawon mo at kapsata na. Nga makapagsirbite tayo magkini ako. Sana patag iti biyag ka, nakita ti kinatagkatag ti biyagan. Kapsat, niya tarabi doon tayo na agsirbite tayo kanya ako. So kung kuna ni brother dyan, no datay kat day kanti privilege kag serbi kini ako serbi kag kini ako na amay tadumtumal ti aldaw nga ma alam niya ako tipiyag tayo hindi gundaway nga serbi tayo kini ako tangarabi dahil ti gundaway yon tapno agday dayo tayo kag nagserbi kini ako so awan ti anya man na ba nagtitilubong kunaton nga makabayad iti patagitipiyag tayo awan kakabsat sausawon tayo ditoy kada pagtutungtungan tayo ni spiritual na bambanag awan. So nagpintas unay kapsat, masapol nga rod, kaya ngarabi, salamot-mutan tayo. Ha? Dati pinamatyan tayo, kini ako. Kuna na di Proverbio, chapter 3, 1-5. Ha? Kadagiti bilbilin niya ako, salumot-mutam. Ha? Yukur mo tatangad mo, kuna na pedikat. Ha? Salumot-mutam taiso, itibiyag mo. Iso nga tatangarabi, kadagiti umawat kini ako, kadagiti Kristiyanon, kadagiti agaayat kini Apo masapol tatangarabi kabsat ngagtutuloy tayo ti mamati tayo kini Apo tayo Hesus Kristo. Masapol. Ta nakita tayo ni ti patagiti biag awan sa balin ti agserbi kini Apo kata ti patagiti biag agdaydayaw kini Apo. Aging ganay ti maudi nga anges iti biag tayo kabsat. Dayta ti pudno nga patagiti biag. So masalamat kini Apo. Nagubing tayo nagubing tayo, di manong tayo kadagiti nga taw-tawon tayo. Salamat na nadigdig tayo ni Apo, akas man ang isalakan, itibiyag tayo. Agtulnog tayo, nga mamati ni Apo tayo Hesus Kristo. Nga kanain tayo kitaan laang ni Apo tayo Hesus Kristo. Kung nanang di Hebreo, nga kitaan tayo lang ni Apo tayo Hesus Kristo, na isuti nagamit, siyang gumawa at sumakdal ng ating pananampalatay. Kung siya na nangarami, isuti ng pasanto kadagiti papalit at ang rabi. Iso nga salamat kini Apo. Kadagiti umawat kini Apo tinawat da ni Apo tayong Kristo. Sa dadyi nang yadol kada tayo. Magpaspasalamat tayo, tadalang yadol kada tayo. Ngunti talaga kakabsat nga dapat nga pasalamatan tayo ni Apo tayong Kristo nga itikit kitaan tayo irat tangarabi. Di pagkamkamalyan dagiti tao itilubong kakabsat na. Tiang muda ti kinabak ng tilubong isuti ayan tibiyag. Sumunubak nang ka tamum day tatbiyagan. So nga nagidud do mga tattao, di ba? Ado dagiti pamuspusan nga raminon da, tapno bumaknang da, itilubong day ta, masarakan tayo itilubong. Ngam, ipagadadalan tayo, tatangarabi, pampanunutan tayo, kakabsat, nga tibaligi,
Kaya't saan nga marukod iti kinabaknang, kinangato ken panakabalin. Yan. Di pagdadalan tayo, saan nga gapot kinangato, saan nga gapot kinabaknang, saan nga gapot panakabalin, nga iso ti pangrukodan da, iti pudno nga batag iti biyag saan, kakabsat. Tadagita nga bambanag, agruksada, agita nga bambanag, kakabsat, mapukoda. Ganda ipudno nga batag iti biyag. Dahil pudno nga nasarakam ti Diyos si biyag mo. Adi pudno nga agserbi ka ti Diyos. Kakabsat, adi pudno nga mo ti amin iti amin mo kini ako. Iti talintom, iti pigsam, iti oras mo. Dahil ti pudno nga patag iti biyag kakabsat. Iso nga, ti pagsiatan na, tatangarabi kakabsat, narigat man ti biyag mo, nasarakam ni Apo, kas manubot mo, nasarakam ni Apo, kas Diyos mo, nga idaldalan na nga, iti pudpudno nga panagsirserbikin ni Apo. So matatangarabi kabsat, kahit ko lang i-historya kinyayo na, nga saan nga ti kinabaknang, saan nga iti kinangato, wala pa nakabalay isuti, pangurukodan, iti pudno nga patigitiyag. Amo kamuhi natin nga istorya, at ati may isang nabakna na asindero, nagkabayo isuna, nilawlaw na ti aming pasakupan na sakpay nga gawid, timbaga si Jai, katiwala na, dinagas na di kalkala po na kapsat ka dahil nga tao na nga nadanon na kat mangmangan kakapsat uno mangan kat isidaan na kat tuyo kat kadadi nga oras mangrugi nga kararagan kung nadadi na baknang adi amo na adi asindiro tuyo laang iti isidaan kararag ka pa iti Diyos mo paspasalamatan pa iti Diyos mo ta tuyo ta sidaan. Okay. Kat kuna dayi katiwala, aming nga banag kuna na dapat nga pasalamatan tayo kini Apo. Uray tuyo lang ti sidaam. Wan Apo kuna na taday toy itibiyag ti Kristiyano managpasalamat. Dayi yung baga dayi katiwala bimbusor dayi na baknang. Kat panawan nan dayi katiwala na sakto nga nakadayo kuna na dayi katiwala na. Amo kuna na sir kuna na idirabi ka nagtagtagay na pak kuna na nga dahi ka no kababaknangan iti nga lugar kat matay no rabi tayo nyo matay gayam no rabi dahi ka babaknangan nabaknang kaya tatang rabi kasi ka dahi pagpaganan dahi katiwala nga matay kat lalong nagbusor dahi na ako na dahi nabaknang tati amuna iso ti kababaknangan iso nagbusor tunat baga na magami katiwala na nga matay ka no rabi ay so nga di nagawid ni madimot kan makaturog kakabsat madiyo makaturog na simple pampanunutan na matay gayo sa no rabi alas 9, alas 10, alas 11, alas 12 madi makaturog ken di na kahit di maturog taapay pampanunutan na baka matay iso na di manon alas 2, alas 4, alas 5, alas 6 limgak daji ini gidaya kuna di panunot na ginagod na kung talaga di nga lakay banak iti nga mataya kun kaya si kanay tatangarabi tatangal daw kuna madi na pinalpas dahi pa nagpampanun nagdagtataray nga may isang tao kuna na apo kuna na dahi katiwala yung dital-talon nabigatang ka natay matan kuna na nakabsat dahi damag na naya nakayan di ang panunot dahi sindiro kapsat dahi kinabaknang adik pan nakabalin dahi kinangato sa nga isugayin ti pangrukudan iti patag iti tiyak kapsat napampanunot na nga ti baknang pagayam king ko na dahi katiwala na apay dahi katiwala nag-adati Diyos na adati pamati na adati na naman na ipiyat na nayon isuna na ulos nga awan kapsat iso nga tatangarabi kapsat pagdadalan tayo dahi kahit ko lang ipakita tatangarabi kapsat na nga saan nga marupod ka dagiti nga pambanag iti pudno nga patig iti panagbiag. May sapay di ba? Kay malagit manan, adi may isang sa duseo nga may isang tao nga managbasong nga nagidnad nga umulag iti templo. Kay sa duseo nga nagyan ti abay tirawangan bagbagana di ba naknakom na nga apo na pasalamat akta sa anak sila kadadi nga tao kuna na. Kadadi mo tao nga bagbagana madi makatanga di langit dandanugan na ginagam na di barukong na kung kuna na apo pakawanan na nga managbaso
Nalpas iti panagsamba da kabsat. Dahil sa duseyo, nagawit. Simrak nga managbasol, rimwar nga managbasol. Ganda di may isa. Sumrak nga managbasol, rimwar nga nakapakawan. Ibasol na. Amen. Apay, kakabsat. Nakita nan kakabsat. Nga itipod no, nga may isa, nga patigtibiyag da relasyon mo kini ako. Ha? Tangarabi, da relasyon mo kini ako. At agundaway mo, sirbigin niya ako. Isang mga Kristiyano, madadalan tayo tangarabi, nga nagpintasan kakabsat, nga nasarakan tayo, itipod no nga panamati. So, ipagpakita tayo lang dito yung kakabsat na, dagitik kinabakang tayo, nga salsalumat-matan tayo, mapuko da amin. Tapunan na di Santiago, agrop sa da amin, kakabsat Santiago, chapter 1, verse 10 and 11, mapuko da amin. Ano natin mabati ka tayo, kakabsat, lumapuko da iting banag. Paragtulnog, kanti Diyos, nga namarso ka da tayo, kakabsat. So nga, salamat kini ako, tatangaran ni kakabsat. Tiko nagtataan, nagundawayan tayo, tapos ni-text tayo, mapagadalan, isasaw na. Tipod no, apatag, ti may isang ako, kapsat, kailangan makakare din yan. Ma-realize tayo, nga napatag tayo gayam. Tatunggal may isang tatay, napatag tayo isang wala niya ako. Una ka, kapsat, agsipod ka, datay nga rod ka, parswa niya ako. Mamati ka nga, parswa na ka niya ako, tatangarati. Pinarsuwa na ka niya ako, nga dapangguton niya ako, ka. Pati tayo nga nagkapo di sunggo ang kabsat. Dagi di mamati nga nagkapo di sunggo. Kita nyo tayo kitaro-rupa yun. Baka karo-rupa kayo di sunggo. Nakusya yan ha. Pero nagkapo tayo. Saan tayo nagkapo di bulusya na. O di nagkapo tayo. Pinarsuwa na tayo ni Apo. Kung narat tayo. Ngakalang lang tayo ni Apo. At magbati na kasuratan. Gapo tayo pinarsuwa na tayo. Ngakalang lang tayo ni Apo. Diyos kabsat. Napatag tayo isang wanan na. Insagana lang ti amin, uri ang munang agbasol tayo, ngam nakasagana ti anak iti Diyos, tapmo, mangsubot, kada tayo, kada itipasbasol ng inakit tayo, kasta tayo matag Diyos kapsat, ha? Di na tayo kabinaya ako. Iso nga, kada tayo, di ko nata, bawat may isa kada tayo, adati, panggupan niya ako. At isang niya ako, nagitnud, gidak, option, panpans kita yung kaputin kiyat niya yung uma muna na Diyos ada di nga to ha dapat kaunay sumasapol kapsat na dating ang kinapyo blite kaya kaserbik niya kahit kung nga to tapno natin nga awan di tayo tekunada sa Tagalog iwag nating ang hinaan ng loob di tayo kumagkapsot kapsat itinakom tayo dati problema na dati kapsat na patag tayo natang di na tayo lipakan niya ako dahil tayo na dahil pangako niya ako sa tayo. Ano dati tuloy lang kanya ako. Di na tayo pampanawan, di na tayo baybayan. Masapol na sa lumutan tayo. Kaya ako, pati Diyos, masapol na tayo itibigyan tayo. Masapol, tatangarabi, sabay nga, mapantay ti panaglipas. Masapol na tatangarabi, makipariguridad itibigyan tayo. Dagiti bambanag iti una dagbambanag apagayetan Diyos. Dapat kailangan makita tayo at ang rabi tapos kasta kita tayo iti patitibiyag. Ngam no ti pang pangrumam iti tarang rabi iti pambanag iti lubong. Nakakapsat na.
Kung ano di Pascual niya, di nabanggit ko, di Tesmanan, di na po iti about idaga, lang iti kapangunutan tayo. Sa Tagalog pa na Ilocano ka, ay tayo ay kapsa. Ngano ti ayan iti puso ken nagom tayo, kung tayo nagsisiasa lang sa mga pagisang liputan ito, Tagalog, tayo kahabag-habag, kakaasi tayo, no dagiti mata tayo, nakatuon lang iti material nga bapanag, iti lang rabot idaga, awan, kadagiti na ilangitan, awan, inakom iti Diyos, awan kadagiti pagsunod iti pagkapo, kakaasi ay, kapsat, at manamati kiniapot ang Iso-Kristo, dahil inanamak kiniapot ang Iso-Kristo, ulit at man, labsan na pa iti patag iti tilubong kapsat, kinabak ng tilubong kapsat, aging gana di yak lang ti ako, iti pa na aging gana ko mag-abot kapsat. So, ang salamat kiniapot at tabi, nga may kalay na grabe ti gundaw, at masaragan tayo, dagiti pagbanag na dilangit, sa dinga, sabong nga masaragan tayo, dagiti, at adal niya po tayong Iso-Kristo nga tipo nga palakanan kung nalatay kat ragsak dapat paragtag adal tayong Iso-Kristo. Adi kayong puto adi nga pag awan na baling adi panangawat kinawa parag surot karagiti bilbil na dayta tipudno tipatag iti biyag. Kaya salamat ako Diyos ni alas 9 manan. Hindi ko ni patidugan man ng kakapsat. Alas kayo man ng salamat kiniapon. Kahit ko natin sakbay nga agkararagtay kapsat. Kasapulan nga rod natatangrabi. Ibiyag tayo may aplikar. May aplikar tayo. Tibiyag tayo. Tibigitan ni Apo. May align natin jay kung kunada nga rod. Mailapat natin. May aplikar tayo. Dagiti sasaw ni Apo. Tibiyag tayo. Tatangrabi. Kapsat kapniti kasta. Dadi na nama. Dadi pamati tayo. Tatangrabi. Kahit kung natigat, makaitod tayo, iti panagday tayo, iti dakila Diyos, nga nang sad iti bagina katataya. Kahit dagiti bambanag, nga makatubang kapabsat, kahit masapul nga ibat tayo, tagsirpi tayo, kiniapo. Kung na di nabaknang, Apo, kasano ako madaan tibiyag na tayo. Kung ni Apo, suruit kong dagiti bilbilin. Nalipod di kayo bing Apo, inaramid ko na niya tikurang kinyak. Iso nga tatang radi, kapsat, may sa nga banag tikurang kinyak. Nga masarakam da ikudno nga patag tiya. Ket masarakam daytan, kapsat, daytan, iti ayan, uno dayta tikudno nga patag tiya. Adya adda, relasyon da gini Apo, adya adda panagsirbi tayo, adda panagnatom tayo, adya ko na nga panagsirbi tayo, panagnatom tayo, kini Apo tayo, Iso-Kristo. Ken kadagiti kapsat at ngarari. So sa kapsat, ay tibasit nga nagadalan tayo, maabot tayo man ti orasan, no pay dapat patuloy na kumain. Salamat kini Apo, gunda ko yung intod na kapsat. Salamatan tayo ni Apo, kito ngarari, itod ko tayo di gundawayan, kapsat, kalagi maudi nga minuto, kada Brother Boyat, ken Sister Ana Luisa, iti mabatbati pa yung Brother Boyat. Amen. Salamat. Atang napintas nga mensahe ket kuma ayaten nga kakabsat gagayem ket narik na tayo lalo dagi jay madipay nga imawat niya ni Apo napatag ti tao ipatpatag na tayo ni Apo Dios so nga ikan-kano tayo ti panagbiag tayo spiritualan awaten ni Apo Dios habang adapay ti gundaway nga ipapaay na ket ating nga biag ket agkaroon lang iti saysay kabuluhan no awaten ken pagserbihan tayo ni Apo Dios. Salamat Brother Nardido Dumrique from Gimba Congregation at nga nagpintas nga mensahe nga naipaay ket nga biang iti gabi. Tangarudan ket mapantayon iti closing prayer tayo ngayon bago tayo mapan iti panagkararag ket kaya't mi nga pasalamatan dagiti viewers tayo amin nga sumusuporta iti likod iti Ilocano Broadcast iti operators tayo at nga biyang ti Rabi, Sister Angeline iti Batangas. Salamat kinaduaan na tayo ni Apo Dios. Salamat iti nasurok na 50 nakita tatay live nga agbuybuyak
Kastamot lagi jay mang ulit nga agbuya ato nga recorded ket nga po ti agnanayon nga mang bendisyon kinya tayo. So nga mapantayon ti closing prayer tayo, ipantayo iti kabsat tayo nga boyet nga mangidanungulo iti panigkararag tayo. Amen. Agyaman tayo kinapo. Ti kinaimbag na iti tumunggal may sa kanya tayo. Kat niya po Diyos kat pudulaunay nga nagsaya at kanate. Kat kakabsat mapantay ti panagkararag. Gyaman kami abot at tabing tirabi. Iti sasaw mga po Diyos nga income na gan. Kat may sakasalusod kada kami nga anya po ti pudno nga biyag. Kat sa pala ko mga po Diyos iti nagdingeg nga nga nakabigbig kada kayo. Kat makita da po Diyos iti pudno nga biyag. Kat masarakan ako maapot ti pudno nga biyag. Katawan sa valid na kayo. Kat si Kapo Diyos ti aklon dati panagbiag da. Iti kakabsat, tinadumado mga lugar, ti pasat diti nga lubong, na hampay nga nakabigbig, kararagbi nga si Kapo Diyos ti karaming katakwada, nagiti saso ako nga naiburay tanga biyang karabing. Kat kami mo na po Diyos nga nakabigbig kada kayo. Kat tulungan na kami apo nga lalalo kami ngagbalegi. Lalalo kami apo Diyos nga tultuloy nga umasitig kanyayo. Lalalo kami apo Diyos nga si Kapo Diyos ti eton mi apo ti panagbiag mi. Sa mga tabing terabi, agyaman kami apo, titulong kada kami, nairaos mi apo dito yung programa. Salamat apo Diyos ti napintas ng internet connection na tabing terabi. At salamat apo Diyos nga nalawag apo. Iti yung kampanagdingag di napatig na sasam. So nga mata, tabing terabi, ti kampanagina na, ti kakabsat mi, tinadumado mga lugar, at narabahan ta kani apo Diyos, ganito man aldaw ti bigat. At sumaron naman na apo Diyos ng programa, dito nga trabaho. Kat si kanto man apo Diyos ti pagkaykaysaan mi apo Diyos nga si Kapo Diyos ti may tanok mi apo ti panagbiag mi. Tinagana po mga Isos ti dawat ken kararag mi. Amen. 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 So nga kakabsat. Pagkarabi tayo kakabsat, kat ni apo Diyos kumati kumuyo kada tayo, ti tabing tirabi, kadagiti amin niya nagbuya, ken dagiti kakabsat tayo dumado mga lugar, ket agpakada kami kakabsat. Nimbag nga rabi tayo amin kakabsat. Good night! Agkakadwa tayong tumanan, kakabsat, iti daw ti Webes, next week, palubos ni Apo Dios. Ikana tayo ni Apo Dios, tinapintas nga panaginana, tatanga biyang itirabi. Hello, Sister Angeline, live from Ibaan, Batangas, iti operator tayo, tatanga biyang tirabi. Bye-bye, kakabsat, kakayem. Good night. Bye-bye. God bless. Bye.